Nĩna ũkethya mwĩthukĩĩsya wa kĩsese kĩĩ kya Athiani FM, na ĩngĩ we mũsyaĩĩsya witũ wa Athiani FM kwĩsĩla ĩndĩ mĩtandaonĩ ĩla nĩ Facebook, Athiani FM hyphen wasya witũ, wĩ vinya witũ, na YouTube ĩla nĩ Athiani FM. Na ĩndĩ ĩkĩĩthya kana nĩ wa like page yitũ ya Facebook, na wasyoka ĩndĩ wa subscribe katika channel kĩu kitũ kya YouTube, nĩ kenda wĩthĩe nĩwaendeea na ũkwata ilungu na matangaso na maũndũ angĩ ala tũkũmbanĩsye na tũendee na ũkũmbanĩsya, nĩ kwondũ ĩndĩ wa kũũsomethya, kũũtanĩthya na kũũmanyĩthya. Ta Athiani FM, tũendee na kwĩyũmbany'a na kũtanĩa myaka 10 kuma ĩla ĩndĩ kĩsese kĩĩ kyambĩĩie. Na o tondũ wĩsĩ wĩawa, ĩla ũkwenda ũthi na mĩtũkĩ, enda wĩ weka, lakini wenda ũthi vaasa, endany'a na andũ. Savalĩ ĩno yitũ ya Athiani ya kũkũvika vu tũvikĩte, tũyendete twĩ ithyoka, nĩtũendete ĩndĩ na anyanya maitũ ala methĩĩtwe maitũkwata mbau kwa nzĩa syĩ kĩvathũkany'o, kũĩkĩĩthya kana ĩndĩ nĩtwaendeea na kũtethya wĩa witũ mũnene ũla nĩ kũũsomethya, kũũmanyĩthya, na kũũtanĩthya, na kũete mawalyũku nthĩnĩ wa mĩkalĩle ya ene nthĩ maitũ ma isio syonthe ila twĩthukĩĩaw'a me vo ĩndĩ o ethukĩĩsya maitũ. Amwe katĩ ka anyanya maitũ ala twĩthĩĩtwe namo nthĩnĩ wa savalĩ ĩno nĩ nzama ĩla yĩũngamĩaa mawonany'o ma ũĩmi, kana ASK, ĩsu nĩ Agricultural Society of Kenya, kĩsionĩ kya South Eastern, ala ĩndĩ nĩmo makũmbanĩasya mawonany'o ma ũĩmi ma Masakũ, Makueni, o katĩ wa angĩ. Na yu nĩ ovisinĩ wa mwene kĩvĩla wa nzama ĩno ya Agricultural Society of Kenya South Eastern Branch, Chairman John Nzala, ũla ĩndĩ ngwenda kũmũthokya nĩ kenda wĩthĩe nĩ twaneenany'a tũmanye savalĩ ya ASK na Athiani yambĩĩie va na yĩthĩĩtwe ĩndĩ yĩendee ata. Karibu sana, Chairman, nthĩnĩ wa Athiani FM. Nĩ asante mũno nĩ ũndũ wa kũtũthokya, kũtwĩtĩkĩlĩla kũneenany'a nenyu ĩũlũ wa ĩvinda yĩĩ mũtanĩe myaka 10 mwambĩĩa wĩa wa ũtavany'a nthĩnĩ wa nthĩ yaitũ ya Kenya, na mũno mũno Ũkambanĩ. Nĩna ũtanu kũũtavya kana o ta mwambĩĩa ũũ nĩmwatũlilikanile na mwoka twaneena nenyu. Twĩthwe twĩ partners, tũkwatanĩe nthĩnĩ wa o mawĩa ala tũũthũkũmaa, nũndũ mawĩa maitũ nĩmendaa ũtavw'a andũ, na nũndũ nenyu nĩ mũtavasya andũ maũndũ. Nĩtwĩthĩĩtwe tũithũkũmana nenyu vandũ va karibu myaka 6 kana o mbee. Na lilikana, na maũndũ ala amwe twĩkaa nenyu nĩ ĩla tavikĩĩa ta mwaka ũyũ tũendete kwĩthwa na show, tũkaa tũkekala nthĩ tũketĩkĩlana kana ve kĩla mũtwĩkaa nenyu tũimwĩka. Na kĩla kĩnene kitũ mũtwĩkaa mũno nĩ kũtũtangaasĩa show, na twĩw'aa mũyo ĩla mwatangaasa show yitũ. Mũkauma kũũya Mũlolongo, mũkavĩta, mũkai, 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 mũkathyũũka Ũkamba, mũtavĩtye andũ ũvoo wa show. Mũkakĩa nthĩnĩ wa ĩla mwĩ matangasonĩ, redionĩ, masaa mũno mũno ma kwakya na ya wĩoo, mũkatavya andũ ve syĩndũ siendee kũu Masakũ sya kwona mawonany'o ma ũĩmi. Na andũ nĩmokaa nũndũ wa maũndũ asu menyu. Na nĩtwĩw'aa mũyo na nĩtũfaidĩkaa nĩ maũndũ asu twĩkaa twĩ nenyu. Twĩthĩĩtwe twĩlĩte nesa. Eka nambe kũtũnga ĩtina vaini, Chairman. Kwamba ũtũelesya, yo ASK nĩ kyaũ, mũthũkũmanga ata, na nĩnĩ naweta kana nĩmũmbanasya mawonany'o ma ũĩmi ma Masakũ na ma Makueni, labda ve angĩ ala mwĩthĩĩtwe mũyũmbany'a? Ndekea ndinakaweta kũ nĩ na excitement ya kũtavya ũndũ tũthũkũmanaa twĩ nenyu. ASK nĩ mawonany'o ma maũĩmi, ma nzĩa sya ũĩmi, na mũno mũno kũu kwitũ Ũkambanĩ. Kĩla twĩthaa mũno mũno tũzingatĩte kũu kwitũ Ũkambanĩ nĩ kũmanyĩsya andũ maũĩmi o vyũ ta ma matukũ aa ala maĩle ĩtha mekw'o. Ũĩmi ũla twĩthaa naw'o ti ta ũla weethaa wa tene. Na kuma twambĩĩa kũva kĩsio kitũ yu twĩna myaka karibu 30, nĩtwonete andũ maitũ maivĩndũka na kĩũĩmi. Ũĩmi wa tene wookaa ũkethĩa andũ mevanda o mbemba na mboso. Tũĩsa kwĩthĩa syĩndũ ila ingĩ maivanda. Lakini ĩla twaseũvisye mũvango wa kwĩthĩwa twĩ na nzĩa mbingĩ sya maũĩmi, andũ nĩmaminĩte ũmanya ti ũĩmi ũsu wa mbemba ti w'oka na mboso. Nĩmamanyie maũĩmi ma mĩthemba ĩngĩ. Ũkambanĩ witũ wĩthĩawa ũte na mbua kwa wingĩ, na maũĩmi ala twĩkaa nĩtwendaa maũĩmi ala matonya kũete ũsyao mĩtũkĩ. Na mũno mũno yu ta ũvoo wa mboka, nĩtũvandaa, andũ nĩmavandaa mboka, andũ nĩmeũvanda manga, nĩmeũvanda ũĩmĩ, nĩmeũvanda ona mwee. Nũndũ maũsyao asu nĩmeyũmĩĩsyaa nthĩnĩ wa mbua yetha ĩ nini. Na nĩtũkaa tũkalikana na makundi angĩ ala maseũvasya mbeũ, kwa ngelekany'o, mbeũ sya mbemba sya Katumani. iminaa matukũ mbee wa myei 3 ikasyaa. Ve o mboso ingĩ sivandawa ikamina matukũ manini ikasyaa. Ona makovisi ma mũthemba, o sukuma, spinach, syĩndũ isu nĩtũtavasya andũ mani makavande. Na mũno mũno tũkaa tũkamony'a ũndũ matonya ũmanya nzĩa ya ũnyithya, nũndũ mbua yĩthaa ĩ nini. Makombany'a kĩw'ũ, makanyithya syĩndũ syoo, na ĩvinda nini ya mwei ũmwe kana elĩ, maikwata malĩu. Na wasya mwĩ na myaka vakuvĩ 6 kuma mwambĩĩa ũthũkũmana na athiani. Na nĩ ũmanyi wa aingĩ kana o kĩsio kitũ kya Ũkamba kana twĩ na isese mbingĩ ila ineenaa lũka ya Kĩkamba. Nĩkĩ mwasakũie athiani? Twasakũie athiani nũndũ nĩtweewie, nĩtweekie o research yaitũ, na twakũlya ethukĩĩsya ala methukĩĩsyaa o redio sya Kĩkamba, na matwony'a methukĩĩsyaa athiani. Na twaendie vala ve athiani, twamina ũmanya kana athiani nĩmo ala meĩw'ĩkana andũ aingĩ Ũkambanĩ, na tweetĩkĩla nũndũ twĩenda ũvikĩa andũ tũsilĩte athiani, nĩkyo kyatumie twenda kwa athiani. Ĩĩ. Na savalĩ ĩno ya myaka 6 na athiani, nĩ kyaũ yu kĩla mwĩthĩĩtwe mũyĩka? Na nĩkĩ mũtaavika ũva? Nũndũ myaka 6 no mbingĩ, ona nĩkwatya kwĩ o mĩtwaano ĩtamina myaka 6 bado matataanĩsye. Na lakini myaka 6 na bado no mũendee mbee na athiani. Nĩ kyaũ kĩla labda kĩtatuma mũtaanĩsya mũkasũanĩa, "Oh, eka tũmanthe angĩ, lakini twenda kũendeea na ũthũkũmana na athiani"? Kwa ngelekany'o, ĩla twookĩla vaa ta athiani, twasya tũkĩte ovisinĩ ũya wenyu, ũya mũtangaasĩaa, tũkeke kĩla twĩtaa interview, yaani kũkũlany'a makũlyo na kũelesya. Tũkĩelesya twamina kuma vala mũĩ, tũkambĩĩa ũkũnĩwa simũ na andũ maitwĩa, "Ĩĩ, nĩtweew'a mũitũtavya, ĩndĩ yu ta ĩla twĩĩla kwenyu." Ĩĩ. Tumĩte vo twambĩĩa ũkũnĩwa simũ, "Ĩsyoko ĩsyokie, ĩĩ, yo nĩyendi kuma kũndũ na kũndũ Ũkambanĩ." Kwoou nĩtwĩw'aa mũyo nũndũ nĩmwĩw'ĩkaa kũndũ kwingĩ. Na ĩla twamina ũneenany'a nenyu ĩũlũ wasyo, nĩtwĩw'aa methukĩĩsye kameme kau kenyu na mayenda kwĩka kĩla twĩw'aa tũyenda kwĩka. Ĩĩ. Ĩĩ. Kũu no wasye ũnyanya wenyu na athiani wĩthĩĩtwe wĩ wa ũtethyo mũnene ngalĩkonĩ yenyu ya kwĩana ta ombany'a ma mawonany'o ma ũĩmi ma Masakũ na Makueni na kũla kũngĩ mwĩthĩĩtwe mũyũmbany'a? Tũtethekete mũno kwĩsĩla kĩsesenĩ kyu kya athiani. Kĩtumi nũndũ namwĩa, twasisya wĩa ũcio, lakini nĩtũkwona nĩta twosaa athiani tayo. Andũ ala twoonie cross section ya andũ twĩneenane namo, matwĩie methukĩĩsya kĩsese kya athiani. Na ĩla twavikĩĩa kũthũkũmana nenyu, kwa ngelekany'o, ĩla mwooka kwakya mwatangaasa mwasisya, show nĩyũkĩte matukũ meana ũna kuma ĩvinda ĩna kũvika ĩvinda ĩna, kwĩ kĩĩ na kĩĩ na kĩĩ. Nĩtũkwataa andũ aingĩ mokĩte nũndũ wa kũtangaasa. Nĩ mbee twambaa ĩthukĩĩsya kĩla tũneenie nenyu, kĩla twĩtĩkĩlanie nenyu mũtwĩka, tũkew'a kĩendee na ũtangaso. Na kĩendee na ũtangaso, twĩona andũ mambĩĩa kũka, ikundi sya aĩmi syũkĩte, syĩenda space syambĩĩe, syĩkĩe syĩndũ syoo sya kwonany'a ĩvinda yasyo. Na nĩtwĩanĩte mũno kuma myaka ĩsu naweta, tũkauma, twambĩĩa kwĩthĩwa na exhibitor, o ta ala monanasya ta andũ 30. Tũkavikĩĩa, twavikie, twavika, twoka twavika 60. Mwaka ũla twatĩĩlaĩ na show wa 2010, na 2019, nĩtwaĩ na exhibitor 100. Ĩ, kwoou kumana na ũneeni wenyu na kũtavya andũ. Na andũ ala mokaa asu, mokaa kwona eka ĩndĩ kũka kwonany'a syĩndũ. Nĩmangelekete kwa ũnene mũno mbee wa ũndũ twambĩĩe. Kĩla ĩvinda twĩthaa twongelekete, o ĩla tweethwa na show mwaka twavanga, na taneenany'a nenyu mũtũtangaasĩe, andũ maendeea na kwongeleka kwa wingĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũimina ndĩsĩ ũnyanya wa ASK na athiani kũthi na mbee wĩwona ũilyĩ ata? Nĩona nĩtũũi vaasa na athiani, nũndũ vala tũvikĩte namo vate kũsyoka na ĩtina, twĩthĩĩtwe tũithi na mbee, na mbee, na mbee. Na ĩndĩ nũndũ nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na mũuo ũsu, na tũikwatya mũuo ũsu ũendee, nĩngwona tũendee na mbee o kũvikĩĩa o na yu, nũndũ yĩĩ nĩ ĩvinda ya mbee, ta yu tũĩka kĩĩ interview ya mũthemba ũũ tũĩka. Twĩsaa tũkĩtavwa yu radio tũkaneenany'a. Yu tũvikĩĩie kwĩsa ũka o na on the ground. Ĩĩ, ndyaĩthwa ĩngĩ tũkethaa kũu groundinĩ, ũketha kwĩtha ĩnĩ twanena vala twĩthaa. Yu ta yu nĩĩw'a nĩ more comfortable kũneenea vaa. Ĩla nĩthaa kwenyu studio, nĩw'aa nĩ a bit uncomfortable. Lakini yu nĩw'a nĩ relaxed, nũndũ nĩ ofisinĩ ũla wakwa, kũu nĩla kũneenea nĩngwĩw'a nĩ advancement. Nĩtũendee na mbee. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũitanĩa myaka 10, ũtonya ũtũtavya ata ta Athiani FM? Nĩenda ũmũnenge ongera, congratulations, kwĩtha nĩmũendete that far. Na nĩ congratulations nũndũ vala na twambĩĩe, by the way, twambĩĩe ka ofisi kangĩ kanini. Ĩla tũnesie ũka tũnethee mwanene visi ofisi, na waetha na syĩndũ mbingĩ, Nĩ tũona mwendee, nĩona ĩtu no yo yĩtha limit kweli. Ĩĩ. Asante, chairman. Mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya, ũsu nĩ chairman wa Agricultural Society of Kenya, Southeastern Branch, John Nzala. Nyie nĩtawa Bonaventure Mutinda, na ĩndĩ kuma Athiani FM, na nĩtũkũendeea na ũneenany'a ĩũlũ ĩndĩ wa kĩsese kĩĩ kya Athiani na ũndũ twĩthĩĩtwe tũithũkũmana na ene ianda ingĩ kũĩkĩĩthya kana ĩndĩ we ta mwene nthĩ ĩndĩ nĩwavikĩwa nĩ maũvoo, masomo, na ũmanyi w'onthe ũla wendaa nĩ kwondũ ĩndĩ wa kwaĩlya mĩkalĩle yaku. Nĩ mũvea. Sema. Karibu sana. Asante.